Pamiarsa, panglimbakan virus corona kadabdabin becik olih Pemkab Buleleng malarapan medalang instruksi majeng samian rumah sakit ring Buleleng antuk nyiagayang ruang isolasi miwah dokter sajeroning nambakin panglimbakan virus corona. Pemkab Buleleng sampun nerima surat edaran saking Kementerian Kesehatan RI antuk nambakin panglimbakan virus inucap. Mungguh ring edaran punika, pemerintah daerah mangda nyiagayang ruang isolasi ring samian kawentenan pelayanan kesehatan, puskesmas, rumasuk rumah sakit swasta sane wenten ring Buleleng. Nenten wantah ruang isolasi, kawentenan para dokter spesialis taler kasiagayang yening ngemanggihin pasien sane positif katiben virus patibaya puniki. Ngantos mangkin, ring Buleleng manut Sujitra, durung kapanggihin wisatawan sane keni virus corona. Paiketanipun taler mapangapti mangda krama sajebag Buleleng, pamekas para panglaksana pariwisata, setata waspada, yening ngemanggihin wisatawan saking panegara Tiongkok. Khususnya di RSUD Kabupaten Buleleng sudah menyiapkan kamar isolasi, kemudian ICU, jadi untuk menangani bila mana ada masyarakat atau wisatawan yang mengalami gejala-gejala terserang virus corona itu. Untuk tim dokternya gimana? Jadi untuk tim dokternya khususnya di RSUD, kami mempunyai dokter yang cukup lengkap, jadi ahli paru ada, spesialis penyakit paru ada, spesialis penyakit dalam juga ada, kemudian spesialis untuk patologi klinik untuk mengevaluasi daripada perjalanan virus itu juga kami sudah ada. Jadi untuk tim sudah disiapkan oleh Direktur Rumah Sakit Umum Daerah Kabupaten Buleleng dan juga dari Dinas Kesehatan Kabupaten Buleleng. Virus corona ring ungkuran mangkin sampun pinaka isu internasional, santukan sampun ngawinang dasan krama seda. Komang Yuda, Bali TV.